Halleluiah. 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 Nuam i sa hia guai? Ena Pasian tawh kithuah khop nuam i mate. Ena tua ciangin ah tuni zong mi kim hiang, lungkimhuai sa ing. Ena mi thak Pasian puak bek tham lo in ah Nipi ni hong kitam khop zo khol lo maw, Pa Paupi mahmah zong ena damlohna tawh dam ta. Ena tuni hong kikhawm thei. Halleluiah. In tua zong Pasian hoihna mah hi. In tua ahih manin ah tuni in pen Pasian in ah a thak in ah hong lawng dingin ah lamen ing. Bang hang hiam cih leh tu kha sung ci diam aw, tu kha sung pen hong hopihna khat om in ah Pasian damna hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Damna hong pia ngiat ding hi. Ena kei zong dam ing. No zong dam uh teh. Dam lai ding hi hang. Halleluiah. A damsate kip ding ama, kip ding hang a, a nat sawmte zong ci ni maw. Ena na nawn lo ding hi hang. Ena tu kha, tu ai, tu kum pen kum tung panin ah thungetna tawh Pasian hong piak ahihna tawh kizui in ah i Lai Siangtho bulphuh bang hi pak a le, bang nuntakna le tu kum pen a kidim, a kidim, a kidim let. Halleluiah. A kidim let nuntakna hi. Ena kidim i cih leh kidim let i cih pen kibang lo hi. Halleluiah. Kidim i cih pen bangci a kidim ciang hi in ah a val om lo hi. Ahi zong pen a kidim let hi. Johan a lian 10 sungah ama gen nopna bang hiam cih leh a let dongin ah hong kidimsak ding ci hi. Halleluiah. A let dongin ah hong kidimsak ding. Ena kilet ngiat ding hi. A val om ding hi ngiat hi. Halleluiah. A val om ding ngiat hi. Kha Siangtho in telsiamsak hen. Ena i bil khawng khat vei ciang val lo bek tham lo, kicing mialmial thei hi. Halleluiah. Kicing mialmial. Deihtakin a cil bawl leng kicing mialmial thei. Cih khawng hi kha ding hi pawlkhatte pen. Yang pawlkhatte pen kicing lian zong hi kha ding hi. Pawlkhatte pen kicing lo deuh zong hi kha ding hi. Pawlkhatte pen tawmtawm bel val hi ding hi, yang kikhol tuan lo zong hi kha ding hi. Ahi zong pen tukum i lunggulhna, ahih kei leh Pasian i hong kamciam tukum sungah i muh ding Pasian nasepna pen bang hiam cih leh a kidim a letkhia ding hi ngiat hi. Halleluiah. Kidim ding bek tham lo in ah letkhia in ah tua a letkhiat, a letkhiate, a phulkhiate, tua a valte lei a mawk kiat lo ding hi. Kua ding a leh? Halleluiah. Piakhia ziahziah ding hi ta hang. Halleluiah. Piakhia ziahziah ding hi hang. Vanleng i tuan ciangin ah vanleng tuang tek ding hi hang. Hih America pen leilam tawh paisuak kitawm ding hi. Ena i pai phial le zong vanleng state dangah tuang ngei ding hi hang. Tua sungah bang hiam cih leh vanleng i tun teh, i tuan teh lim hong lak uh ahi ve. Vanleng nasemte in ah a zenzen in ah oxygen kisapna khat hong om leh, ci ve maw? In a zenzen in ah kitangsapna vanleng bang lo khat a pianna a om khak zenzen leh, a diakdiak a naupangte tawh omkhawmte, ta a neite bang pen nu le pate in ah tua bang koih masa ding ci a leh, a tua oxygen huih mete a tung pan a kaikhia ding. In ah tua pen ei le ei koih masa ding ci ve. Nu le pate in ah huih kham masa phot ding. En huih kham masa i cianga a dangte pen kihuh thei, i tate pen kihuh thei cihna hi. I tate in kham masa le en huh thei, amau en huh thei lo ding cia maw? In Pasian in ah theory khat na nei in ah nang ngiat, nang ngiat thupha a bawl na hih theih nading in ah Pasian nang ngiat thupha hong pia nuam hi. Tua pen la ngiat ding hi hang. Halleluiah. Abraham in ah thupha, mite ading thupha a hih theih nading amah ngiat in ah thupha ngah masa phot hi. Pasian thupha pia ngiat hi. In tua ciangah mite ading thupha a hih thei pan hi. In tu in ah na lungsim ah, nang le kei lungsim sungah thupha hawmkhiat ding, mite ading thupha a hi dingin ah na lungsim ah ngaihsutna na nei kha hiam? Lunggulhna le veina na nei kha hiam? Tua pen Pasian deihna hi. Pasian nang kidimsak ding bek tham lo hong letsak ding hi. Halleluiah. A kidim let nuntakna. In ah khatvei ciangin ah hih a kidim let nuntakna i cihna sungah bang teng kihel a le guai? Cidamna, nei le lam zong kihel hi. Pilna siamna zong kihel hi. Hoihna a na khempeuh kidim hi. Halleluiah. Pasian sungah na khempeuh kim hi guai. I deih bek kim lo in ah i kitaksap teng zong kim hi. Gentehna banah ken mawtaw a hoih khat lei nuam ci ni. Ang Pasian kiangah pen mawtaw hoih bek om lo. Inn hoih zong om hi. Pilna siamna zong om hi. Cidamna zong om hi. Gualzawhna zong om hi. Mapaina zong om hi. Minphatna zong, na khempeuh om hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah tua Pasian in ah tua thupha pen ei hong pia nuam hi. Tukum a ding ah hih i lungsimte ah tengsak in ah, i thungetnate ah ki-ap in ah, Pasian hong piak ding a kidim let nuntakna, A kidim mialmial bek hi lo ci lai mah maw. Ina Johan lian 10, 10 sungah bang na ci. Gutate na hih leh ci bang ci a leh gu ding, that ding, susia ding. A minus vive maw, negative, minus, negative balance. Ina ban nei tek i cia thei di ve minus. Tia hoih lo maw, san zia zaw dina. Pen Pasian bang hiam cih leh a kidim let. Halleluiah. Minus ngei lo di mawk ahi ve. Halleluiah. Zangzang ding, bil piapia ding ina cian lai veve ding. Halleluiah. Pasian tua a kidim let nuntak nang deihsak hi ve aw. In tua sungah pen sum bek hi lo hi. Halleluiah. Sum bek hi lo hi. In la sungah zong i sa zel hi. Ka kha bek hong gum hi lo bang ci a leh ka pumpi zong hong gum. I pumpi a dina damna zong om lai hi. Nopsak cih theihna om hi. Gualzawh mapai daupaina om hi. Pilna siamna zong om hi. Halleluiah. Pilna le siamna pen ken thupi sa. Bang hiam cih leh a nia kigen tuak hi maw. Pilna bek na ci lo, siamna. Pawlkhat ten pilna nei keng ci di, Pasian siamna hong pia hi. Halleluiah. Ina pilna ahih kei leh siamna a nia zong nei khawm thei hi hang. Ina a nei lo kuamah om lo hi. Siamna khatpeuh. Nasep siamna ahi zong, ahih kei leh khut siamna, mate, khe siamna ahi phial zong ina siamna limlim Pasian mi khempeuh tawh hong koihsak hi. A nei lo kuamah ki-om lo hi. Kei pen mi bang keng, ahih kei kei mite bang kei deuh ing ci-in ah na nuntakna kihawm thawh ken. Pasian in nang pilna siamna pia khin hi. Halleluiah. In tuate tukum in ah a thak in ah hong kilangsak nuam hi. Na nuntakna sungah hong zangsak nuam hi. Hong zeksak nuam hi. A thu ah i theih pen maw, i theihna sawt hi, hih Lai Siangtho pen. Ei pian ma pek a omsa hi. Ahi zongin ah i lak ciang a kingah ding pan hi. Hong kipia khinsa hi napi in ah i lak ciang a kingah ding hi pan hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah letsong khawng pen hong kipia hi. Hong kikoihsak hi. I lak ciang a kingah hi. I ban sung gua sum na om hi. Mate, deposit khawng kituan hi. Ahih kei leh paycheck khawng lut hi. I thokhial ciang kizang thei pan hi. La ding hong kipia khinsa hi, a kikhol khinsa hi Pasian sungah. Halleluiah. Tukum zat hun hi ta hi. Tukum tuate zang ding hi hang. Halleluiah. Ahi zong tua zatna pen muhna tawh kalsuan lo ding hi hang. Muhna tungah i kalsuan khak le maw guai, hih i tapidaw nuntakna i muhna tawh i kalsuan le lau ding hi hang. Hi thei lo hi. Tapidaw nuntakna pen upna tawh kalsuan ding hi hang. Ahi zong tua upna pen sepkhiatna tawh kigawmkhawm den hi. Halleluiah. Bang ci a le sepkhiatna kihel, sepna a kihel lo upna in bang ci? A si hi lai ve maw. I upna i neih nak a le maw guai, kimawk om lo hi. Kisem nuam hi. I upna pen semkhia hi hang. Kalsuan ngam hi hang. Tua pen tawmkhat kikumsuk ding hi hang. In ah kidim let i cih ciangin ah lam khat panin ah hai bang ahih leh kidim let, kidim let. Ahi zongin ah singkung bang ahih leh bang ci? Singkung kidim let ciam thei a. Bang ci a, singkung pen bang ci? Gah pha i mawk hi. A lam khat panin ah singkung bang leng pen tukum pen gah phat kum hi. Gah pha giat, gah pha ding hi ngiat hi. Halleluiah. Singkung khat hi cidamna. Gentehna bangin ah haikung khat hi a cidamna pen bang tawh kian thei hiam cih leh, haikung nei kei ding, gah ngei kei leh pen a kiphuk mai kha ding ve maw, ahi leh i nawngkai kisa ding ve. Ahih kei leh theikung bang. I neu lai-in ah theikung a hut, a hut mah kici a, theihut mate, theihut, theihut. Theihut pen a gamla pan en leng pen thei pen ngah zihziah mate, in san hiuhiau in ah kham lamah khang khia deuh ten thei nin ah. Limci mahmah ve. In ah guah khawng zu seuhseuh mate, panai khawng po in ah, ua gal ah ci-in ah thei pen gah sia sua in ah, va pai in ah, va lo in ah, va ciam leng na hut thei. A limcit mahmah, a pualam panin ah a limcit mahmah hangin ah na hut citciat thei. Tua pen i lungkia mahmah hi. In ah tua pen kitaisan hi, kisuigawp nuam hi. Ei bek hi lo hi hang, Jesu zong na tua cih ngei hi. In ah aman ah theikung khat mate, in amau zong a gilkial zong hi ve. A gilkial laitak zong kituak kha ve. In a gah ding kilawm, a gah hun a, a gah lo thei khat a muh ciangin ah bang ci Jesu in ah, a thu tawh mate, a thu tawh, meihal hi lo hi, phuk hi lo hi, kam khat tawh, kam i vangliatna mate, a thu i vangliatna. In ah hamsia, ahih kei leh samsia in ah, a ciah lam ciangin ah tua pen na keu hi. Late sungah bang na ci? A gah hunin bang ci a le? Gah ding. Halleluiah. A gah hunin gah ding hi ngiat hi. Gah ding hi ngiat hi. I nuntakna sungah gah ding hi hang. I gah nai lohna bang teng om hiam? I gah dingin ah i lunggulh bang teng om hiam? Pawlkhatte a dingin ah i gah nading a kitangsam pen gilih gah ci-in ah nau, bang ci a, nau suan le khak zong hi kha ding hi pawlkhatte a dingin ah. Pawlkhatte a dingin ah a kimu thei, Thu tuamtuam, sum le pai ahi zongin ah hi kha ding hi. Pawlkhatte a dingin ah tua gahna pen kha lam gahna zong hi kha ding hi. In ah i tapidaw nuntaknate ah tua gahnate a kidim theih nadingin ah, tua i gah theih nadingin ah a kung ahi nang le kei i cidam kul hi. Halleluiah. I cidam kul hi, a kung cidam i hih kul hi. In ah kha sungah, den ciangin zong simsuk ning lah, kha sungah i gah theih nadingin ah, ahih kei leh kha sungah a cidam i hihna bang tawh hong kilang ding hiam cih leh, kha sungah i gahna pan hong kian ding hi. Halleluiah. Galati sim masa ni, a lian 5, a neu 22 pan 26 hi in ah. Simsuk ni, i version kibang lo ciang ken sim ni in ah, no na na en un la maw. Galati a lian 5, a neu 22 pan 26. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatna pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukhamin bangmah cih thei lo hi. Tua hi a, Jesu Khazih a zui mite in leitung lungsim pianzia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh uh a phiat khitsa ahi hi. Kha Siangtho in eite hong nungtasak khinta ahih manin ama hong sawlna bangin eite a nungta ding i hi hi. Kuamah kiphasak loin, khat le khat kiphin loin, kuamah i kihaza kei ding hi. I bulphuh nop pen bang hiam cih leh, a tunga Kha Siangtho gahte ahi itna i nei hiam? Tua pen Kha Siangtho kha lamah i picinna, i cidamna. Tukum pen a dim leta gah kum, gah siasua kum. Halleluiah. Hai bang a leh gah zihziah, limci zihziah gah kum ahih manin ah, tua i gahte pen, kha sungah i gahna pen bangteng pan kimu thei ding hiam cih leh, itna, halleluiah, itna gah, i gahna, i gah khiana hiam? In ah lungdamna, Topa tungah i lungdam tawntung thei hiam? Haksatna bek i bulphuh kha hiam? In ah lungnopna, i lung a nuam hiam? Halleluiah. Haksatna om mah taleng tua Jesu tawh i om khop leh i lungnuam ding hi. Tua pen a kitangsam thu hi. Lungduaina gah. Lungduaina gah, i gahna hiam? Gah ding hi hang tukum. Halleluiah. A gah nai lote gah ding, a gah khinsate gah pha lai ding hi hang. Kidim le ding mawk ahih teh maw. Bek tham lo in ah migitna hi mawk ei guai. Ngeungau khum sang hi migitna. Migi hi ngiat ahi ve. Thusia bawl lo. Mite ui phan lo. Migi hi ngiat. Halleluiah. Migi ding kei bang ut peuh bang ei. Hoihna hi ngiat ahi ve, hoihna. Hoih ding hi ngiat ahi ve. Halleluiah, hoih ding. In ah i mel hoihna, tu laitak na vek un ah hoih teh. Halleluiah. Tua banah i lungsim lam hoihna zong hi. Halleluiah. Hoihna, cihtakna hi lai guai, cihtakna. Citak ding ngiat. Tua zong a gah khat mah hi. Dikna le pumpi ki-ukzawhnate. Tua pen i gahte, i gah dingte hi, Kha Siangtho sungah. In ah kha sungah i gahna, tuate pen tukum in ah i gah zihziah kum, i let zihziah kum hi ding hi. Halleluiah. In tua a lette tungtawn pan ah mite in ah thupha ngah ding hi. Bang hiam cih leh, Jesu in ah Lai Siangtho sungah note in ci bang hiam leh, eite in ah, ei thu-um mite in ah meivak bang hi hang ci ve maw. Khuavak bang hi hang ci hi. In ah tua i gahte mi in muh ciangin ah hong lo ding uh a, gilvahna, cidamna, nopsakna, nuntakna ngah lawh ding hi. Hih Kha Siangtho tawh i kidimnate tungtawn pan hong gahkhia thute. Halleluiah. A gah hun a, a gahte tungtawn pan mite nuntakna ngah ding hi. Nang le kei nuntakna tungtawn pan mite in ah thupha nuntakna ngah ding hi. A gah hunin a gah singkung. Tukum ah i gah hun ta hi. Halleluiah. Gah nai kei hang ci nai lo a, ahi zongin ah gah bek tham lo in ah gah siasua ding. Dim let a, dim taka gah zihziah ding kum hi. Jesu min tawh la ding hi hang. La ngiat ding hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho a gahte tukum in ah, tua i ngah theih nadingin ah, tua a gahte i ngah theih nadingin ah, tua a kung a cidam theih nadingin ah, a kung a cidam ciang gah thei a, tua a gahte mite in hamphatna a neih theih nadingin ah, a kung a cidam kul a, tua a kung ahi nang le kei pen i cidam theih nadingin ah, Johan sungah bang na gen hia leh, 15:4 panin ah, tu leh bangci hih a gahte gah thei ding, ahih kei leh bangci hih haikung khat cidam thei ding i cih ciangin ah, ahih kei leh lenggah gui tawh aman na gente in ah, Kei tawh hong kizom, Johan a lian 15:4 pan 5 ah, kei tawh hong kizom paisuak le uh cin. Halleluiah. Ina singkung, singgah cih pen amah a kizom paisuak kul hi. Ina i huan khawngah maikung khawng nei hi a, maikung khawng zam hi. Ahi zongin ah khatvei ciangin ah, lawn mower a mate, kiak i met ciangin ah khatvei ciangin ah amah ding tampi lakah a kiak, bang ci a, a gui khat mate, kisutan kha thei hi, i theih loh kalin ah kiak lakah po zihziah ahih manin maw, i maiguite khawng sau ziazua in ah, tua kitan kha leng a gah lai ha, bang ci a, mai bang ci ni maw, a den cianga si ziau hi, keu ziau hi. Hih sungah pen bang hiam, na kizop paisuak leh ci hi. Pasian tawh i kizop paisuak kul hi. Halleluiah. I upna pen khahsuah lo ding hi hang. A paisuakna i kizop leh ci, bang ci ding hiam? Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. Pasian tawh i kizop paisuak leh bang ci, Pasian in zong eite tawh hong kizom paisuak ding hi. Halleluiah. Eite mawhpuak kitangsam veve hi. Pasian pen i up det kei kul hi. Pasian pen mi tampi tenah Jesu a nungzuihna, a upna uh taisan inah, paisan inah, tawpsan hi. Ahi zongin ah ken pen ahih leh bang ci la sungah, ka cross pua inah ama nung ka zui ding hi ci hi ve maw. Haksatna a tuah ciang mi tampi tenah taisan hi. Khazih taisan uh hi. Ahi zongin ah nang le kei nih leh i gah theih nadingin ah Jesu tawh i kizop gige den kul a. Tua i kizop gige den a leh bang na ci a, a nuai lamah, a kizom paisuak ka hi ding hi. Ahi, a hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin, note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. I gah theih nading bang kisam a leh tua leh kua tawh kizop kul? Pasian tawh kizop gige paisuak den kul hi. In kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. A hiang le a gui koi lian zaw? A koi thupi zaw? Inah a hiang i sat ta nang inah a guipi pen om lai ve ding, dam thei veve maw. In cihnopna, Jesu pen i bulpi hi. Amah pen i muanpi hi. In mihingte pen kithanem thei mah hi. I kha tha zong nem thei hi. Ang Jesu pen tha nem thei lo hi. Halleluiah. Amah tawh i kizopna ka leh tua thahatna amah hong pia ding hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Halleluiah. Tua Topa tung lungdam thu ko ni. Halleluiah. Upna tawh la ding hi hang. Gah tampi gah theih nading inah, a kidim let nuntakna i ngah theih nading inah, tukum inah hamphatnate, tua Pasian kiang pan hong pai gahphate i gah theih nading inah kua tawh i kizop kul a leh, a hiang ahi, a hiangpi, a bulpi ahi, a guipi ahi, tua Pasian tawh i kizop det kul hi. Kizop paisuak kul hi, hi se ve. Kizop paisuak kul hi ci. Kizop paisuak den kul hi. In tua a gahte mite in muh theih nadingin a kitangsam bulpi om a, ei lam panin i sep ding khat om hi. Ei lam pan i sep theih ding khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh, kha lamah gen lengah Jesu i mitsuan kul hi. Jesu tawh i kizop kul hi. Jesu mitsuan ding hi hang. Halleluiah. Inah tuni inah i gen noppi pen Jesu tawh i kizop suak theih nadingin, ahih kei leh tua a gahte i gah phat theih nading inah, tukum inah i deih ahi, a kimu thei thupha, a kimu thei lo thupha, damna thupha, kha lam ahi zong, taksa pumpi ahi zong inah mapai daupaina thuphate i ngah theih nading inah a kidim let, mate, ka lu sathau hong nilhsak a bang ci leh ka hai a dim let hi. A letkhiat theih nading bang kisam ding hiam cih leh, ei mahmah inah Pasian tawh i kizop kul a, kizopna i cih pen Pasian i mitsuanna ahi hi. Halleluiah. Pasian i mitsuan kul hi. Leitung a nungta i hih manin a haksatna tuamtuam tampi om kha ding hi. Pasian i mitsuan theih loh nadingin a hong nawngkaisak kim le pam ah thu le la tampi om ding hi. Kawlgam ah sakol leng khangthak pawlkhat in bel thei kei nu cin phial mawk ah. Ena sakol leng pen a mit vei le tak kikhuhsak ai ve maw? Kikhuhsak, a mai bek mu thei e. Sakol leng, sakol ten maw? Ena sakol leng a kai sakol ci ni. Leng a kai sakol te a mit pen a vei le a tak kikhuh ina. Hih dana kikhuh ai ve. Vei le tak mu lo. A tang bek mu, a mailam bek mu. Tua cianga pen a gei ah lauhuaina om ta le amau mu lo ai cia pen tang taka pai. Khau tawh kikhawlsak le khawl. Ina, hei, pai o a kici le pai. Sakol leng nidanga pen tulaitaka motorcycle cih khong tam om nai khol lo maw? Kei bang ka neu lai ci ni. Ina sakol leng pen zatpi a kizang ai ve, motor tang, engine tang a kizang e maw? Ina sakol leng. Ina Jesu i mitsuan ding kitangsam hi. Sakolte in ah a mailam mitsuan ciangin ah a mailam pai hi. Na nuntakna sungah haksatna tuamtuamte in ah hong awhkha thei mah ding hi. Hong giksak thei kha mah ding hi. Ahi zongin ah tua haksatnate kantan in ah mailam na paizawh nadingin ah Jesu bek mah i mitsuan kul hi. Halleluiah. Jesu bek mah i mitsuan kul hi. In tua dingin ah Hebru a lian 12, nihna hi in ah khatna pan simsuk ding hi hang. Khazih mitsuan nadingin ah Lai Siangtho in bang na gen hiam cih leh, tua hi a, eite in i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin, eite a hong dongtaksak thei, eite a hong nawngkaisak thei ci mai ni maw? Hong nawngkaisak thei nate khempeuh le eite hong gakcip mawhna le khialhna khempeuh paikhia in. Halleluiah. I mai-a om tai nading lampi a mong dongin, i tup dongin, lungsim takpi-in, lungsim kiptakin tai ni. Halleluiah. Mailam tai ding gen hi. Nunglam, pamlam, veilam, taklam pial lo a i taisuak ding Pasian deih hi. Eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Halleluiah. Hih takah a thupi penpen a i ngaihsut dingin ah i lunggulh pen bang hiam cih leh, eite hong makai-in, eite hong makai pen Jesu mah hi. I upna hong cingtaksak, hong picingsak kua le Jesu, tua pen bangci ding a leh mitsuanin nei ding hi hang. Mikang pau le, fix your eyes on Jesus. Mate, Jesu pen mitsuan ngiat ding hi hang. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, mailamah i ngah ding hamphatnate Jesu in ah thei khin ahih manin ah, a guaktakin ah minsiat puamsiat cilphihnate thuak ding hi mah ta se leh, tuate ngaihsun lo zaw in ah, Pasian nang le kei hong itna tawh singkhuam tung hong kikhai a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi. Halleluiah. Gualzawhna ngah khin hi. Hih munah a bulpi deuh a i et ding pen Jesu mitsuan ni ci hi. A masa-in ah tua eite in i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin a cihnopna pen a tungah Hebru a lian 11 ah simto leng, Abraham-te ahi zongin ah, Rahab-te ahi zong mate in ah, galsimnate, Pasian i vangliat nasepna lamdang upna tawh kalsuanna tampite kimu hi. Tua kha sunga galhangte i nuntakna tampi pen teci hi. Tuate mukhin ta i hih manin ci. Tua mukhin i hih manin ah nang le kei in ah Jesu mitsuan ding hi hang cih thu hi. Tua Jesu i mitsuan nadingah i mailam ensuak ding hi hang. I kim le a pam ah haksatna om kha ding hi. A masa pen in ah tua i mitsuan theih nadingin, Jesu tawh i kizop theih nadingin ah a kitangsam masa pen bang hiam cih leh, i focus pen Jesu ahih kul hi. I tup ngiat pen Jesu ahih kul hi. Man i zaih ciangin ah, man zaih ten thei nin, i khut tawh kiphen ahi ve mate. I deihna mun khat, mipi pen tampi om ding. Ahi zong i zaih nop khat pen tawm khat ki-zoom e maw. Ki-zoom zaw deuh in ah tua pan ah i deihna mun khat focus a kizaih lian hi. Focus ding. In ah thal i kap ciangin ah mui tum ci ni maw, mui tum ciang pen mitsi kawm ah kikap ziau lo hi. Deihta ngimte ta kap mate. Kha lo thei lai ci ni. Ahi zong pen i ngim ciangin ah kinai zaw hamtang hi. Mitsi sia i mawk kap sang mate, kinai zaw hamtang hi. Hih takah pen bang hiam cih leh, i focus ngiat pen, i tupna ngiat pen Jesu. I mitsuan pen Jesu ahih ding kitangsam hi. Jesu ahih kei leh maw guai, i mitsuan pen Jesu ahih kei leh nam nih piang thei hi. I mitsuan pen Jesu lo a dang ahih khak leh, nambat khatna bang piang thei hiam cih leh, i mitsuan pen mi khawng i hih khak leh, mihingte ci ni maw, mi kuakua peuh ahi zong, mihingte ahih khak leh, khatna lungkiatna kingah thei hi. Amau hoih mahmah, amau pil mahmah, amau siam mahmah, amau lawhcing mahmah, a yang kei hih bang ciang, ci-in ah mite mitsuan in ah mite tawh na kiteh khak leh, nang pen lungkia thei ding hi teh, thanem thei ding hi teh. Tua ciang mite na mitsuan khak leh maw, a khat la, a nihna ah bang om lai hiam, bang om thei hiam cih leh, mite kineu muh thei hi, mite kisimmawh thei hi. Nang sang Mi pen maw, ei sang a pil zaw, a siam zaw, a hau zaw tampi om ci uh. I nuai ah zong mi tampi om ahi maw. A zawng zaw zong om e. Tua hi ciang mihingte limlim a tung ahi zong, a nuai ahi zong in mite tawh na ki-etteh khak leh, a tung lamate tawh na kiteh khak leh pen, nang sang a sang zawte tawh na kiteh khak leh na lungkiam di, na lungkham dinga, na lunggim dinga, na thanem dinga. Nang sang a niam zawte tawh na ki-etteh leh mite na simmawh thei kha ding hi. Nang van lo, a kei leh nang bangin a siam lo, nang bangin a pil lo, nang bangin a nei lo, nang bangin a nuam a sa lo, nang bangin a daupai a kisa lote tawh na kiteh khak ciang tuate simmawh thei kha ding hi teh. Tua ahih manin ah i tup, a kei leh i mitsuan pen mite hisak kei ni. Halleluiah. Kikhial ngei lo ding hi. Jesu bek mah mitsuan nei gige ni. Halleluiah. Inah i mitsuan pen maw, Jesu ahih takteh haksatnate kikantan inah sepkhiatna, upna le sepkhiatna hong kithuah khawm hi. Peter nuntakna ah, Peter inah Jesu inah hong pai in ci-inah tui tungah a sap laitakin, amah pen gunkuang sungah tui, Peter pen tui tungah om hi nai lo hi. Gunkuang sungah tui hithiat, a ding hithiat ci ni maw. Inah om hithiat khat hi. Ahi zong inah Peter a ding inah tui tung pana paikhia ding cih pen lei hi lo mawk ahi ciang maw. Lei hi lo mawk ahi cianga, a zenzen tui cih ngeina pen mihing gen lo mate. Suangtang no khat koih le nong a tum a kiasuk ziau ve. Tua hi ciang amah pen a gunkuang tung pan paikhia ding cih mawk pen upna kitangsam hi mawk hi. Ahi hang inah Peter inah tua upna na nei hi. Halleluiah. Inah a kim a pam a piang thei lo ding, tui inah mi, tui tungah mi a pai ngei lo ci ni maw, a pai ngei nai lo. Lai Siangtho i ciaptehna sungah tui tungah mi pai, tui a keuna khong a pai bel om maw. A tui tungah leng zong om kha inteh. Ahi hang a tui tung lianah a pai cih pen a om nai lo hi mawk ahi ciang, en pen tun tui tungah a pai ding mah ni kingaihsun leng, i upna pen baih lam zaw ding a ngaihsun hi. Peter zong pai thei ven kici kha ding hi. Yang Peter hun lai inah tua banga tui tung pai om ngei nai lo manah dawi khawng a sau vei ve mau. Phial mawk a maw. Inah ahi hang ama adin a om ngei nai lo na khat a kim le a pamah, tua a lau sanginah, a kima om tuihualte, tuite a launa sanginah, a mai-a om Jesu a upna lianzaw ahih maninah upna tawh a kalsuan ngam hi. Halleluiah. A om nai lo na khat, a kim le a pam haksatnate sanginah, leitung thu le late, a kima haksatna tuamtuamte a launa sanginah Jesu a upna liansak zaw, a muanna liansak zaw ahih maninah tui tung hi mah ta se leh pai ngam mawk, pai zo hi. A paikhiat takteh kia tuan lo hi. Halleluiah. Ahi zong bang hun ciang kia hiam cih leh, tua Jesu a mitsuan laizang pen, kei tui tungah pai kai mawk a ci-inah a kim le pam hong et lian leh kiasuk hi. Hih thu inah nang le kei i tapidaw nuntakna thu tampi hong gen hi. Halleluiah. I upna pen sepkhiatna, kalsuan khiat ngamna tawh hong kipan hi. Halleluiah. Kalsuan khiat ngamna tawh hong kipan hi. Moses inah tuni Pasian a tuam vilvela hong hopihna khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Moses inah dalgul, mate gamlakah dalgul a khaina, gul lim ci ni maw, bawlin a khaina tawh hong hopih e. Tuzing lian a tuam vilvela hong hopih. In hih pen Pasian hopihna zaza teling hong lut vauvau e. A thu le a la tawh ka mitkha bawm mu kei e. Inah hih Moses inah Israel mite inah gulgu hanginah tampi in sihna ngah uh hi. Si ziahziah, si ziahziah. Mate, gulgu in tu inah gu hanginah virus, ahih kei leh gu natna hangin ci ni. In hih gulgu hanginah gul, mate, a gu hanginah mi si ziahziah. Tua laitakinah Moses inah bang bawl hiam cih leh mual tungah gul lim khat hong koih hi. Gul lim hong bawl hi. Hih danin ngaihsun leng pen a gul takpi hi le zong damhuai zaw hi. Ngaihsun leng maw, a gul takpi hi henla vangliatna mei khong kuang ziahziah, kuang ziahziah le pen en leng dam zaw huai hi. Ahi zong pen Moses inah hih a lim khat pen, lim lahna pen na khai inah hih a en khempeuh inah damna ngah ding hi ci. Halleluiah. Pasian tuzing bang hopih hiam cih leh Israel mite inah gul lim a et ma un ah na lai uh hi, a ci na lai uh hi, sisi lai uh hi. Halleluiah, sisi lai uh hi. Damna ngah nai lo hi. A dam lopi mahmah inah, a dam lopi mah inah a et uh ciang bek dam pan hi. Tu laitakinah natna a nei zong om kha ding hi hang. Upna tawh a dam khin zo hi teh. Na et nak leh, upna tawh na et leh a dam ding hi teh. Halleluiah. Upna tawh na et leh a dam ding hi teh. Hih pen ka lungsim tawngah ka genkhiat, tampi ka genkhiat theih lo, Pasian hong lahna khat om e. Hih pen upna tawh i it, a dam nai lo khat, a ci nana lai khat in upna tawh a et ciangah a dam hi. Halleluiah. Isaiah 53na sawm bang na gen hiam cih leh, a Mang lai-ah pen kician bilbel e. Verb cinin maw, "By his stripe we are healed," cina i di, ka gen theih zel thu hi. Ka nuntakpih ngiat thu hi. Ama liamma hangin bang cia leh ka dam, ka ngah khin zo hi. Past tense zang e. Ed zang e. Ed. Na sang na pang bang leng maw. Ina, "We will be healed," ci lo ei ve. I dam ding hi zong ci lo. Dam ta hang zong ci lo. I dam khin zo hi. We are healed. Mate, ken lamdang sai ka, hi, a tuama ka theih tunga um leng a kidam ding mah hi ci kai ve. A yang na hi lo. Hih Isaiah sungah pen damna i ngah khin zo hi. Past perfect. A beisa huna a piang thu dana na gelh e. Ina, amah i original lai sung tua dan mah hi na. Cihnopna pen bang hiam cih leh, i damna pen tu nang le kei i natna pana maw, a dam khin zo hi aw, hua hun lai-a. Jesu na singlamteh sung a thah khit zawhsa hi. A yang tua pen i et ni ni-a a dam ding ta ve leh. Halleluiah. Tua gul pen a et hun ciangah a dam uh hi. Damna pen a kipia khin tua tungah. Tua dal gul, ahih kei leh tua gul lim in ah bang laksak hiam cih leh, Topa Jesu laksak hi. Halleluiah. Singkhuam tungah a kikhai ding Topa Jesu laksak a, ensak a, tua tungtawn in ah na et leh, Jesu na et leh, Jesu na mitsuan leh, damna ngah ding hi teh. Halleluiah. Tua damna pen pumpi damna zong hi. Isaiah sungah pumpi damna ci ngiat hi. Halleluiah. I pumpi cinatna damna ci ngiat hi. Hih takah khat om lai hi, a thupi khat. Na natna khempeuh pan dam ding a cih pen bang a cihna leh, bang cihna leh, simple takin leng, cina ding cihna hi ve. Kicina thei cihna hi ve. I dam theih ni dinga pen a dam khinsa dam ei kici thei lo hi maw. A dam thei kha, a dam khin zo khat dam ding kici thei lo e. A dam nai lo khat pen dam ding kici thei pan e maw. Pasian damna hong pia khin zo cih ciang pen na ngei cihna hi ve. Tulaitak natna na thuak hiam? Damna hong pia khin zo hi. Halleluiah. En ding hi ziau hi. Tua dal gul en in. Tua dal gul lahsakna hi, tua Topa Jesu singlamteh mitsuan in. Tua na mitsuan a leh dam ding hi teh. Halleluiah. Tua damna sungah, tua singlamteh, tua Jesu mitsuanna sungah na pumpi damna om a, lungsim damna zong om hi. Tawldamna, Mate sungah bangci vangik pua, lungsim tawldamnate zong om hi. Halleluiah. Hamsatna teng zong tua tungah a vekin ah kizo khinsa hi. Upna bek a kitangsam hi. Tua ahih manin ah a piang nai lo khat, Peter in ah tuiso a luang ziahziah lai mah, kim le pam ah a ging ziahziah sangin ah, tuate hangin ah a lungkhamna san ah Jesu a mitsuanna a liatsak zawk ciangin ah, na lamdang a muh mah bangin ah, a piang thei ngei lo a pian mah bangin ah, na nuntakna, ka nuntakna ah haksatna tampi om ding a, hih bang piang thei mawk ding hiam? Hih natna pan dam thei mawk ding ka hiam? Ahih kei leh ka tu ka tate kihilh zo nawn lo, gentehna bangin maw, in ah lian kei ta uh, thu hong mang nawn lo uh. Ei, amau dan a pau le ham zong thei lo. I pau sunsun pen hong hawm thawh gawp ta uh. Mate, nang nidang lai mi hite hong ci ta uh ci zong, in ah kikhel thei nawn lo ding hi cih bangin ah ngaihsutna na lungsim sungah om kha hiam? Tua sangin ah tua Jesu na mitsuan a leh Pasian vangliatna, a piang thei lo ding tawh a kibang hang, tua vangliatnate na ngah dia, haksatnate na kantan zo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua a kidim nuntakna i ngah theih nadingin ah, tua Pasian hong piak thuphate i ngah theih nadingin ah, a khatna, Jesu mitsuan ni. Jesu mitsuan gige ni. Halleluiah. In ah a nihna ah, tua a kidim nuntakna, a gualzo nuntakna, a gahpha nuntakna, a dimlet gualzawhna i ngah theih nadingin ah, a nihna bang kisam hiam cih leh, Jesu pen i etteh pa hisak ni. Halleluiah. I etteh pen, i example, i etteh pen Jesu hisak ding hi. In ah hih Lai Siangtho sungah mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak hi. Hebru sungah nihna, 12 nihna, mailamah a ngah ding gualzawhnate hangin ci, maizum loin ah singlamteh tungah sihna hong thuak hi. I theihsa mah bangin ah singlamteh tungah kikhai tun ciangin ah singlamteh pen en, bangci a it in ah, mate, singlamteh it in ah hoihsa in ah i angkhong ah i suan kei hang a pen, nidang lai a pen singlamteh cih pen migilo sagilo, guta buluh, mate, a lipkhap huai mahmahte bek hi kikhaina hi ven maw. In tua a lipkhap huai dinmun ding pen Jesu in thei. Amau hun lai-in ah a ngeina tawh kituakin ah a lipkhaphuai nuntakna. Hi mah ta se leh, mailamah tuate tungtawn pan a gualzawhna om ding thei ahih manin ah bang hiam cih leh, maizumnate kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak hi. Sihna hong thuak hi. Mite in cilphih in ah, guaktang in ah om in ah, sihna hong thuak hi. Jesu pen i etteh, i hihsak a leh, tu laitaka na thuak maizumnate, mite in ah tua ci tua ci hong cih khaknate, a maizumhuai dinmun na hih khaknate pen bangmah hi lo ding hi. Halleluiah. Pasian in ah hun khat ciang hong gualzawhpih nading, Pasian in hong piak ding thuphate tawh na teh ciangin ah, tu laitak mite hong simmawh na sakna, ahih kei leh mite mai-ah maizumhuai na sakna, dam zo hau zo ci-in ah tangko ziazia napi in ah, na ban pen a san ziazua den keina, a double double in ah, nih vei thum vei a thuap in ah, a san keinate, hau zo ci napi in ah, a tuate ahi zong, ahih kei leh dam khin zo, dam khin zo ci napi in na cinat teiteina e leh, tu kum pen cidam kum hi, gualzawh kum hi ci napi in ah, i nat zawk deuh senate e leh. Halleluiah. Tuate pen bangmah hong hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, Jesu i etteh hisak leng, Jesu i mitsuan nak leh, tuate pen bangmah hong hi lo ding hi. Tua maizumnate pen bangmah hi lo hi, Jesu a dingin. Halleluiah. In ah Jesu a dingin maw, singlamteh tunga kikhai, guaktanga om cih khawng, cilphih thuakna cih khawng, mite kosiatna ngah cih khawng, a mawh nei lo khat mawh hi cihna khawng pen thu hoih het lo ama dinga. Lungdam zaw het lo ding hi. Mite in cilphih, a mawh lo khat mawh hi kicihna, nang le kei bang kingaihsun pak leng khat veivei ciang maw, i mawhna gige, ahih kei leh i khialhna gige, i hihna khat ci mai ni. Na mel hoih kei sam hi hong kici leh, a hoih lo hih phial le maw. A thu ei ka cei nai. A hoih ei lak a bel om khang maw. A thu a mihingte zia gen nuam ing ei. A bangci lawmlawm na tua ci deuh ve aw hong kici leh pen kihe nuam bong ai ve maw. A yang a i hih lohna ci bilbel ni na. I hih lohna khat ci ni. Gentehna bangin ah, ka lai sai hong hoih dandan ve, tua hong ngawh kaukhau kei ve ci ai zong mate. Ina a la hong style tektek kici leng, i kei phial zong kilungdam pong ai ve maw. A yang a mihingte pen i hihna, na tawm i hihna bang hong kigen leh kilungkim lo lai ve. Yang Jesu pen a hih lohna, a mawh lo khat mate. A mawh lo khat mawh hi kicihna a thuak hi ngiat hi. Halleluiah. Tu laitak i kumpi pen Donald Trump hi ven maw. Ina amah pen kimawhsak ai ve. A mawhna zong bel, mi ngaihte maw. Ina pawlkhat zong bel om inteh, nang le kei dan mah ina. I level kibang lo aite maw. I khialhna i mawhna pen kibang lo ci mai ni. Kei a tuam, nang a tuam, ip a tuam tek ci ni. Ina ama zong a tuam i dei ve. A yang a tu laitaka impeachment kibawl ina, mawhsakna kibawl ina, a ki-impeach zah dong ding ina mawhna bel nei lo hi a kici ai ve maw. A yang a pen a hua lamte na thusia duh lo mahmah uh i cianga, dena i Kha Siangtho gahte pawl, a gahte pawl na gah kha lo mawk uh i cianga, Johan a lian 10, 10 bina na bulbuh kha lo mawk uh i cianga, mawhsak kei ina mate. Ina a om lopi mah ken khuat kei ina gen uh i ve. Hi Jesu in pen ahih leh a mawh vet lo mate, ei bang ahi lo, a mawh vet lohna na tawm pen kimawhsak hi. In ahi zong ina ni khat ni ciang tua a kimawhsakna hang ina gualzawh nadingte a muh ciang ina, tua a kimawhsaknate pen bangci Hebru sungah, maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak hi. Halleluiah. Ina ma hong pai ding hunah na gualzawh nading na etkak ciang ina tu laitak ina mite hong mawhsakna, a pa a kampau pen hau zo, dam zo, gualzo zo a cih pen guallel kei lo maw, maizum huai kei lo maw cia mite na hong gengenna, kimu thei nai kei lopi hong cihna, huih laka kampau bek hi hong cihnate, mailam ciang na gualzawh nading tawh na tehkak ciang bangmah hi lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian vangliatna Kha Siangtho in nang le kei tungah na hong sem ta hen. Ina tua hi ciang ina hih tua haksatna pen aman na thuak hi ci. Gualzawh nading a neih ciang haksatna na thuak. I tapidaw nuntaknate maw, dena i gen mah bang ina, natna pan dam ding cih cianga pen bang hiam cih leh, i ci na thei cihna hi, i ci na ding cihna hi mah hi lam khat pan. Na hamtang ding cihna bel lo maw, na thei lua hi cihna hi mawk a ve, i na thei dam thei ding cihna hi a hia leh. Bawhlung kimawl khat ina, bawhlung kimawl khat ina bawhlung a siam theih nadinga pen, tu laitak ei pawl a pen champion tam pawlkhat ci ni maw. Hih nang khualkhualte khawng lianliante khawng om hi ve. Pang a bia cia angtan huai la sang, pahtak huai la sang. A yang pen amau hih banga a siam theih nading, hih state level a mate, state tuamtuamte a kidem zo ding level tungpite bang mate. Ina a siam zawh nadinga pen amau pen A tutna bawlung pawi en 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 in ah, ei, ci tha pia ziahziah in. Tua ciangah a siam vat hia leh, nu le pa dong leng thei pen deuh hi. A bangci lawmlawm, na lai bek sim ve vuai ci dong mate. Om kha dei ve, en vel thei lo maw. A dangten thei lo. Ina bawlung pen sun le zana sui. Ina tampi vei tak mate. Ina kei bang ka theih pen bang hiam cih leh, lianlian bang pen maw, bawlung uk lua kisui, siam khinsa, siam toto nuam lai, uk ahih manin a kisui ina, a guh khawng kitan zel mate. A khut khawng kitan zel, kisui kha ina dep zel, kom zel, nai zel, luang zel mate. Lauhuai mahmah hi. Kei bang, tuma kum 4 lai hiam aw khat ah a kisui khat bang pen ging phau kei zen mate, ngaltak a lawm dangte khat tawh kipei velvel ina, ngahpih het lo hing. Lianlian maw. Ina tua i camera, khangno media camera pa hi. Ina a gei a om kha kai ciah ken video ka zaih laitak ina ging phau lian e. Guh le guh ging phau ci bel. Ina a ngap lo hing kei din ka kituatte. Ina ahi zong a pen kipei velvel. Ahi zong a pen lawmten khawlsan het lo hi. Halleluiah. Khanciam kik ina, a zinglam ciang kisui kik ina, a gualzawhna ngah pan hi ve leh. A haksatna pen thuak hi. A yang tua haksatna ina amaute lungkiasak lo a mate. Mailamah mai nawtsak zaw ahih manin gualzawhna a ngah uh hi. Gentehna bang ina tua exercise bawlte hi, bangcia gym paite. Kei bang pen ka neu lai-a, Arnold, thei dih bang Arnold, California a governor pa maw. Ka neu lai tua pa pen tha ngah mahmah. Uk ut e. Ka tha dim ding ina, lian ding ina mate. Arnold i laibu ci ni maw. A neu a kipat a laibu pen a ki-translate Kawl lai-a a kigelh om ina. Tua pen sim e, sim sim. Amah pen a bengong, a bilngong khat ahi ve maw, a neu lai pen. Ina gawng dingdeng ina zen dingdeng. Ina huih in mut le a tuk phial ding dinmun khat ahi ve, a gen uh teh. Hi dingdiang, hi dingdiang, mi a bang het lo ci ni. Ina tua pen a khua zong za lo e. Ina yang a hong hanciam toto, exercise hong bawl toto, an khawng ne, hong hih toto, hong hih toto. Pongman a leicin khan hong bawl toto ciang a pen leitung bup ah mate, a minthang pen Arnold, thagap pen, a hat pen, a lian pen hong suak e. A tawpna governor bang hong piang maw. Amah pen Canada te hiam khat hi ven maw. Gamdang pem ta mi mai ve. Ina hih tua gym a paite khawng, gentehna bana, a vanpi hiu yo ci kha, a thu dan a maw. A tha dim kingkeng ci khawng a. I eng pongmawk hang pen a maisepna tampi tak om dei, a kipiakkhiatna tampi om dei ve. An nene ina, ihmu zel ina mate. In tua ciang a, bangci a, i tha gap kei ci bel om lo kha dei ve. Kimu lo hi. Amah pen bang hiam cih leh a thuak kul hi. A min hong gen kin ei lak a zong pawlkhat om hi ve. Om ka ciang bang hiam cih leh hong hoih sitset. A pum khawng numei pawlkhat zong om hi ve. Hong hih sitset om e. Ei lak a zong maw. Tua pen i theih loh kal ah amau hong gen lo pen amau exercise a na bawlbawl na hi ve. A na bawlbawl uh. En leu cin hong hoih kei voi cih pen mawk hoih lo hi. Maw, exercise tampi a na bawl, an khawng gawl kei mate. A gil, a duh zahzah tawh ne ngam lo liang. Sum tampi bei, hun tampi bei a, a phukhah na pia uh hi. Exercise a na bawl kul hi. A kipiakkhiat kul uh hi. A na khan kul uh hi. Halleluiah. A suplawh kul uh hi. A ihmut tawm khat a khiap uh kul hi. A duh tawm khat a khiap uh kul hi. Tua ciangin a ngah thei pan hi. Nang le kei in zong i etteh ding Jesu hi a, Jesu in zong tua haksatnate thuak ngam hi, thuak zo hi. Haksatnate thuak hi, kantan hi. Hih ei a dingin ah tua gualzawhna i ngah theih nadingin ah, tua Pasian hong piak thuphate i ngah theih nading a kitangsap leh i gil zong kial mai hen. Halleluiah. I kitangsap leh i duh mahmah pawlkhat zong gawl mate. Ngawl ni. Ngawl kha ni. Kha veve ciang Teitang pau le Tedim pau pen kilehbulh kha thei maw. Lianno le lianneu cih khawng pen kilehbulh gawp thei na. Tedim pau nuam luai na hanciam leng kilehbulh gawp thei maw. A khiatna tuampi khawng thei maw. Kei bek hi kei, no zong hi uh teh. Ka pawl ding tam mahmah lel phamawh kei. Ina, i duh pawlkhat pen i ngawl ciang maw, i ngawl zong a kul hi. Mate, pawlkhat in a san seuhseuh bang pen a muh ciangah cilphul kei om dei maw. A ngawl kul mawk hi. Halleluiah. Ina tua tungtawn hong pai thupha dingah i ngah nop a le maw. Gentehna i paycheck pen a tamzaw deuh ding i deih a le pen bel i mumu mai ding ina off day lala mai ding ci leng a lem dia leh. I sam lo ei maw. Tawm khat zek mah i sacrifice kul e. Ahi a, sang naupangte zong tua bang mah hi. Ina A vive, ai kei le A plus vive, ai kei le 4.0 ci ni. Gung thu vive. I deih a le pen bel vakvak mai ding ina. I laisim ding sang computer khawng, games khawng kimawlmawl ding, Facebook khawng ahih kei leh a pualam ah vakvak ding ah, scholarship za ngah ding cih khawng hi lo kha ding hi. Hallelujah, om nai lo hi. Hallelujah, om nai lo hi. Tua hi ciang pen ei lam pana pen i suplawh ding pawlkhat om hi. Maica, i hanciam ding pawlkhat om hi. I duhte, i deihte, pawlkhatte bang pen tua i deihte pen maw, a hoih zong hi khin lo, a sia zong hi khin lo hi. Pawlkhatte pen mi dena a tungah pai kik leng Kha Siangtho gah, tua tangah tampi om ahi maw. Tuate nen kik leu cin, pawlkhatte pen mi gensiatna cih khawng mate, mi vuiphanna cih khawng nuamsa ngiat, an kamlimna zang. Kei zang tua pen no hi lo, Satan maw. Satan a gah nai lo man hi na, hong gah leh tua teng bei ding. Ei lakah bel kiki om lo, hallelujah. A gah kum hi maw, i ca gah ding hiang, ei lakah kial lo. A hiangah pen tua a gah nai lote ci ni maw. A hiangah na Pasian Jesu in hong phuk ma maw. I gah kul ta hi. Ama hun zui in a gahte, a hun zui, a hun cing ta hi, a hun cin ciangin a gahte ci hi maw. A hun a cin ciangin a gah ziahziah, a gah lialiah bangin ci. I hun cing ta hi, kha lamah i pianthak zawh, Pasian tawh i kalsuan khup zawh, Kha Siangtho tawh ama i kalsuanna tawh, ama lamlahna tawh i kalsuan zawh sawt ta hi. Gah hun ta hi, gah khin ta hiang. Gah bawk tektek lai ding hiang. Hallelujah. In tua ciang pen pawlkhatte pen maw, a gen nuam zong kei. Ama thu hong lut e. A kam pan pawm automatic a pusuak e. Ha, tua, tua pen tua, tua ci mate. In tuate pen tua ci, tua ci hang ci na. Mi khat i a hoihna bang gen ding leng pen a hoih lohna in a zui lianlian e maw. A tua ci hang hi lian e ve. A tua ci sam hang. Ena, a taka pen tua pen bang tawh laih dih leng hoih sa kei hiam cih leh, tua a ci ahih manin ci tawh laih dih hiang. Hallelujah. A tua ci hang ci lo dih hiang. Tua ci ahih manin. Na mitkha tampi hong lut lel in teh, gen cian kul lo maw. Ena, a tua ci hang ci lo dih in, tua ci ahih manin. Hallelujah. Lamlam ahih manin. Hallelujah. Pasian thupha pia hi ci khawng e. Thu ngenngen ahih manin Pasian thupha pia hi. Hallelujah. Lungkia lo ahih manin Pasian gualzawhna pia hi ci khawng zong e. Ina tua ahih manin, Pasian um tentan ahih manin, a gamtatna in a piak sam loh hangin a upna khauh mahmah mah in upna tawh diktatna ngah zo hi cihte ahi zongin e. Hallelujah. In tua ahih manin ci tawh laih ding hiang. Tua pen Kha Siangtho i gah hi. Pawlkhat lakah khat bek hi pan hi. Tua bek hi nai tuan lo maw. In cihnopna a gahte gah ding hiang tukum pen. Hallelujah. Gah pha in a dim let ding, tuate in mite ding thupha hi ding. Hallelujah. In a tawpna ah bang hiam cih leh, gah pha in a lawhcing in a dimlet in a i om theih nading, mite ding thupha i theih nading pen i lametna pen Jesu ahi kul hi. Hallelujah. I lametna pen Jesu ahi kul hi. Jesu sungah tua i lametna tawlnga ding hiang. Jesu sungah tawldamna om hi. Jesu pen i mitsuan ciang maw, Jesu i mitsuan a leh ama sungah tawldamna om. Lungkhamnate bei hi. Lungkhamnate in hong zo lo hi. Jesu pen i lamlak, i khuavak hi takpi hi. Khuazing lakah highway khawngah mawtaw i hawl ciangin ah, i mawtawte pen high beam ci-in ah, a kuihna khawng ci bang pawlkhat a tamzaw pen lampi tungah pen zan ciangin ah a tang lela ci ni maw, a tang pen kizang khol lo ei maw, a tamzaw kitam zat lo ei ve. A tang lua zang leng hua lamah ten ei hong mu thei, amau lampi mu thei lo. En zong i zat cianga amau mu thei lo, amau zong zat lua ciang kimu thei lo, i mit hong leng gawp e maw. En hianga pen a gamla khol lo khat ci ni maw, a hoih bek, a laihawl, a vak pen kizang hi. In saupi kimu khol lo ahih manin ah zanin ah khual i zin teh bang pen ki en hiam cih leh, GPS a zangte in ah GPS a lim ki en in mate, tua i hong paipih nana kizang hi. In a GPS a om lohna, a lem lohna ahi zong, ahih kei leh a tamzaw pen lampi tungah lai kibawl ahi ve maw, lampite. Lampi khat hi napi in a hiang pen lai pen pawlkhatte lai khat, lai nih, lai thum om. Tua a lane ci ni maw, a line le a lane ci mawk ni in ah, tua a kigitte en in ah tua tungtawna kipai hi. A mi zong a kimu zong hi khol lo hi. I vei le takte tawh bangci kitaih lo ding hiam cih leh, tua a lai zui leng kitaih lo hi. I vei le takte tawh, i pamate tawh, i gei-ate tawh i kitaih khak loh nading, i kisuk khak loh nading tua lai ki en hi. In ah nunglam khat in ah, nunglam khat in ah mei nungkum sung suak ve maw. In ah mei tampi ka vak khat a pen mei pen sah lo mahmah in ah, lampi kimu mahmah lo. OKC ka pai hun khat hi ve aw. In ah kimu mahmah lo, guah la tam kei. In tua leh mi bang khawl ziahziah, lampi kiang khawl ziahziah. Ina lauhuai peuhmah, mawtaw pawlkhat pen hat valval, hat valval, a brake ngah lo tawh mate, a tal tawh bang tawh om zihziah lam gei ah. In tua ciangah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, hih lampite ah pen Pasian zia i ci a, hih GPS ci ni, ahih kei leh hih lam hong lak mate, a lai pen i et kul hi. Saupi kimu lo man i ngak bawl kul hi. I ut bangin ah i hawlgawp leh lauhuaina kituak thei hi. In tua hong phawksak e. Ina nunglam ina naupang khat guah a tam mahmah laitak ina a pa tawh gamlakah a pai ina, tua laitak guah zu. A tua le a pa, a tapa pen lik, bang ci a, lawp mahmah ahih man ina a pa mai-ah tai ina, gamlakah a pa otsan ina, a khut vansan ina, "Ei pa, kei hi tak tung ta," ci ina, tai, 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 tai. A tua le mun khat pana guah tam ahih man ina hawkguam khat na om ina, tua a hawkguam pen a tui tam, tam ahih man ina, tua hawkguam a kan leh a mai kan zawhna zah sang a tui tam zaw ahih man ina a tui in tai ina a si hi. In tua pen a piang thu hi. Ina tua dinmun, tua taden ka ngai ciang ina, tua thu ka zak ciang ina ka lungsim sungah bang kilawk hiam ci, hong suak hiam cih leh, hih naupang pana a pa ngak leh ama kan zawh loh hih hawkguam pen kan zo dinga sihpih lo kha ding hi. Khatvei ciangin i nuntakna sungah, i tapidaw nuntak Pasian kingak kha lo thei e. Eima i lawptawmna tawh, eima i lunggulhna tawh Pasian i zia, Pasian timing kingak kha lo ina Pasian mai-ah kitai kha thei hi. Highway te ah pen tampi kimu khawl lo hi. Lampite ah pen khuazingna lakah saupi kimu khawl lo hi. Tua ahih manin ah GPS i speed limit om a, speed limit a ciangtan ding zah sang i val a leh pen a lauhuai dinmun kitai, kitaih thei, kilumlet thei hi. In leitung bangin ah, khuazing bangin ah a zinna leitungah i khalam a dingin ah i kalsuannate ah zing ciang bang piang ding cih nang thei lo hi teh, ken zong thei lo hi hang. Ahi hangin ah zing ciang bang piang ding cih a theipa i nei hi. Halleluiah. Tua i sungah om hi. Tua ama i kalsuanna, ama i hong lamlahna ngaksiam leng, ama mai-ah tai kha lo a, ei lunggulhna, ei deihnate ultungsak kha lo a, Pasian i zia i ngaksiamna ka leh, Pasian in ah amah i mitsuanna ka leh tua gualzawhnate Pasian hong pia ding hi. Halleluiah. In ah na kipuk kei ding hi, na tuk kei ding hi, na accident kei ding hi, tui in hong tai lo ding hi. Tua Pasian i zia, Pasian i aw ngaisiam ni. Naupang pan ah lawp mahmah in ah ama i deihna, lunggulhna tawh a tai ciangin ah, a pa tawh a kigamlat ciangin ah haksatna tuak a, a nuntakna a beilawh mah bangin ah, khatvei ci i tapidaw nuntakna ah ei lawpna, ei lunggulhna, ei deihna ki-ultungsak kha in ah Pasian zia kingak kha lo thei ahih manin ah Lai Siangtho sungah i et ding tampi om in ah i tuah loh ding kituak thei hi. Nawngkai haksatna tampi om hi. Jesu pai masasak ni. Peter in ah Jesu a mitsuan theih nadingin ah Jesu pen a mai-ah a om kul hi. Mawtaw tawh lam i pai ciangin ah a mai i nawt theih nadingin ah a nunglam en den kei leng kitaih kha ding hi hang. Koimah pai zo lo ding hi hang. Nauci man kikoih hi, a nunglam etna man kikoih hi. A hang pen nauci man pen neu hi, a hang om hi. A mai etna pen gol hi, a hang om hi. Bang hang a lianpi, a mailam etna lian hiam cih leh a mailam bek mah en den ding. A nung etna pen bang hang neu hiam cih leh tawmcik bek en kiaukiau ding cihna hi ve. Ahi a leh i lehbulh khak ciang a nung vive i et kik ciang pen i et leh a mai-ate tawh kitaih thei, kipu thei, accident piang thei hi. In i nuntakna sungah, tapidaw nuntakna sungah Jesu i mitsuan kul a, Jesu i mitsuan theih nadingin ah i mai-ah Jesu om kul hi. Jesu mai-ah tai kei ni. Halleluiah. Jesu i nungah koih kei ni. Jesu i nungah omsak kei ni. Jesu i mai-ah omsak ni. Jesu mitsuan ni. Hong sam hi tu-in ah. A thakin ah tu-in ah ki-apna nei leng hoihsa hi. I biakinn ah dingto in ah music te in ah le worship te in ah hih la sa ding hang a, tua kikal in ah Jesu mitsuan in ah ama kiangah a thakin ah zuan kik ding hi hang. In ah Bethsaida bual ah kum 36 mate sung a ngakpa in ah, ngak ahih manin ah kum 36 sung cidam lo hi. Ahi hangin ah Bethsaida i bual i ngeina pen bang hiam cih leh a kibual masa san damna ngah ding ci hi. Tu laitak in ah Jesu na ngak leh hong pai kha ding hi. Ahi zongin ah kibual tawm sawm in. Halleluiah. Upna tawh Peter mah bangin ah kalsuan tawm sawm in. Jesu in hong sam khin zo ahih manin ah na kalsuan khia in. Na gunkuang pan paikhia in. Na gunkuang pan kalsuan khia in. Tu laitakin ah na cidamna a kitangsam pen na tate hang zong thei hi. Cidamna a kitangsapna, khalam cidamna, taksa cidamna, pumpi cidamna, gualzawh mapai daupaina, sum le paite haksatnate, Na kitangsap bang hiam? Pa Jesu mitsuanin amah sungah a vekin a kimin om hi. Hih la sa-in a thakin a khatvei ki-ap kik ni hiam? Pulpit za van mi tawh khelbai hong mi. Leitung pilna tawh na zon hang dam ken ciang. Bethsaida tui hong kilawng nawn lo ding a. Natna mun Jesu lawngsak in. Mitkhua mu lo mi tawh pi lam na pai, na pai tuan le. Sihna guam tung sung na tun ding lauhuai sa. Tua guam tung sung na kiat ma, na min mahmah, Jesu lawngsak in. Tua hi leh na mit hong kihong ding a, na ma na tawi ding hi. Pulpit za van mi tawh khelbai hong mi. Leitung pilna tawh na zon hang dam ken ciang. Bethsaida tui hong kilawng nawn lo ding a. Na natna mun telin Jesu lawngsak in. Kha Siangtho bang lenna leitung mitin mu bang lo. Amen. Leitung mitin mu bang lo. Pasian pilna leitung pilna bang zo lo. Leitung pilna bang zo lo. Ngaihsutna tawh na puk ma, na puk ma, Jesu lawngsak in. Tua hi leh na mit hong kihong ding a, thuma na tel ding hi. Pulpit za van mi tawh khelbai hong mi. Leitung pilna tawh na gawl hang dam ken ciang. Bethsaida tui hong kilawng nawn lo ding a. Na natna mun telin Jesu lawngsak in. Pulpit za van, halleluiah. Pulpit za van mi tawh khelbai hong mi. Leitung pilna tawh na gawl hang dam ken ciang. Bethsaida tui hong kilawng nawn lo ding a. Na natna mun telin Jesu lawngsak in. Sanggamte aw, tawmkhat ngaihsun ni, lunggai ni ni. Tua Topa hong itna lunggai ni ni. Hih Bethsaida bual sungah mi tampite in ah damna ngah hi. A hun zui, a hun zui in ah damna tampi in ngah hi. Ahi zongin ah hih takah Jesu in ah kum 36 sung damna a ngah lo mipa tawh hong kimu hi. Bang hangin ah aman damna ngah lo hiam? Aman ngak ahih manin ah damna ngah lo hi. Aman ngak hi. Bang hangin ah midangte in bang hangin ah damna ngah hiam? Vantung mite tui hong kilok hun ciangin ah a lengkhia masasa, a kidiah masasa damna ngah hi. A dam lote in ah damna ngah theih dingin ah tui sungah a kidiah masak phot kul hi. Halleluiah. Mosi in ah gamlakah dalgul a khai laitakin ah a nate in a dam theih nadingin ah upna tawh a et masak uh phot uh kul hi. Peter zui in ah leitung zia le tong tawh kilehbulh ahi tui tungah lam a siauh theih nadingin ah Jesu a mitsuan masak phot kul hi. Upna tawh a kalsuan masak phot kul hi. Tuni-in ah na nuntakna sungah tuihualpite a om kha hiam? Natna bang natna na nei hiam? Kum 36 a ngakpa bangin ah Jesu na ngak kha hiam? Upna tawh vantung mite hong kilok ciangin ah kalsuan in ah lengkhia masa lecin kum 30 le kum 6 ngak kul lo kha ding hi. Amen. Tua lahna in ah kal khat ahi zong, kal nih ahi zongin ah hong suankhia inla, tua Topa tungah tukum dam hun, damnate i ngah theih nadingin ah, gualzawhna i ngah theih nadingin ah, nopsak cih theihna i ngah theih nadingin ah, a thakin ah ki-apna nei dih hiam? Upna tawh hong kalsuan in. Upna tawh a kalsuan masa hiam? Oh, khatvei ki-ap lai dih a, tua Topa tungah khatvei ki-ap dih a. Oh, Ka pumpi hong damsak in Topa. Ka kha hong damsak in, ka lungsim hong damsak in. Oh. Kha Siangtho aw, tuni kote hong lawm. Kha Siangtho aw, kote hong lawm. Tuni Topa nangmah hong ki-ap ung Topa. Lungsim deihna hong ki-ap ung Topa. Nangmah misuan in Topa. Hong ki-ap ung Topa. Hong damsak in Topa. Nang lo kote hong damsak in Topa. Nangmah ka bel ka muan ka Pasian hi Topa. Ka hong hi hong damsak Topa. Halleluiah, halleluiah. Damna Pasian, damna Pasian, damna Pasian, damna Pasian hong deih uh. Kha dam lo mite damna, taksa dam lo mite damna, lungsim dam lo mite damna. Oh, tua buang sungah kong kibual uh hi Topa. Tua buang sungah kong kibual uh hi Topa. Ngaihsutna man lo teng lakkhiasak, ngaihsutna man lo teng lakkhiasak. Hong puahpha, hong puahpha, ka lungsim teng, simtel in Topa. Ho ra ba ba si te he ra ba ma ba. Jesu kivelsak ding, Jesu kivelsak ding. Jesu kivelsak ding, Jesu kivelsak ding. Oh, sida ba ba di se kera, kera mama sida da da. Jesu velo, Jesu velo. Kera mama kisi kera mama kera da de se kada ba mama kada ma kera se. Kera ba kisi kada da mama. Kera ba ba si kera da. Kera ba ba si kera da da. ciang, Bethsaida tui hong kilok nawn lo ding a. Amen. Halleluiah. Na natna mun telin Jesu lawmsak in. Amen, amen, amen. Leitung pilna tawh na zawhna dam ken ciang. Amen. Jesu liam, Jesu hang bek dam zo hi a. Ora mama si. Amen, amen, amen. Na natna mun telin Jesu lawmsak in. Oh, halleluiah. Oh, amen, amen, halleluiah. Amen, amen. Sanggamte aw, tu laitakin ah Kha Siangtho eite tawh om khawm hi. Amen, amen. Kha Siangtho in hong ompih hi. Amen, amen, halleluiah. Bethsaida bual a kilok lai-in ah Kha Siangtho hong pai hun in ah, amen, amen, tui sungah a kilok masasa, tui sungah a kibual masasa damna ngah hi. Ahi zongin ah hih mipa in ahih leh Jesu ama kiangah hong kipai, hong pai ding ngak ahih manin ah kum 38 sung cina in omcip hi. Amen. Tuni nang le kei tungah Kha Siangtho nang thu hong gen hi. Na nuntakna sungah kha lam ahi zong, taksa thu ahi zong, a kimu thei, a kimu thei lo thupha gualzawh mapai taupai ni na ding ahi zongin ah, hih mipa mah bangin ah kum 38 a ngak zong om kha ding hi hang. Kum 10 a ngak zong om kha ding hi hang. Ahi hangin ah pawlkhatte ahih leh Kha Siangtho hong pai hun in ah kilok pahpah, kibual pahpah ahih manin ah damna ngah pahpah uh hi. Amen. Jesu ngak ken la, tu-in ah Jesu mitsuan in, aman hong sam khin zo ahih manin ah, tu-in ah upna tawh kalsuan in. Amen. Peter mah bangin ah Jesu mitsuan in ah na gunkuang tung pan na kalsuan khia masa in. Amen. Mosi dalgul khai mah bangin ah na natna sat kawmpi mah in ah en in, damna na ngah ding hi. Amen. Tu laitakin ah naubu dam lohna na nei hiam? Oh, naubu dam lohnate dam ding hi. Amen. Suan le khakte na nei ding hi. Lungsim dam lohnate na nei hiam? Lungsim natnate na nei hiam? Hong dam ding hi. Kha Siangtho na sem hi. Tua Kha Siangtho khatvei ama tungah lungdam thu kun amah khatvei damnate la kik ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Topa, ka nuntaknate vuah Topa. Pawlkhat ten kum 38 hong ngak khin ta ung. Pawlkhat ten kum 20 hong ngak khin ta ung. Pawlkhat ten kum 10 hong ngak khin ta ung. Topa, nangman kei ko nong ngak hi a, upna tawh ka kalsuan ding nangman nong ngak zaw hi. Upna tawh kalsuan ngam ding tuni-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. Topa, na mimal in ah Topa gualzawhnate ka la uh hi. Amen. A om nai lo damnate ka la uh hi. Amen. A cinate na damna ngah ta hen. Amen. A hau nai tawh na hauna ngah ta hen. Amen. A lungnop gualzawh mapaina uh paina Jesu min tawh ka la uh hi. Amen. Nangma nong piaksa a kimu a kimu thei lo thupha Jesu min tawh ka la uh hi. Amen. Naupangte thumanna Jesu min tawh ka la uh hi. Amen. Nangmah tawh Kha Siangtho tawh kinipna Jesu min tawh ka la uh hi. Amen. Nangmah tawh kalsuan khopna Jesu min tawh ka la uh hi. Amen. Gualzawhnate Jesu min tawh ka la uh hi. Amen. Nangmah kiang pan hong pai gah phate, a kidim len nuntaknate Jesu min tawh ka la uh hi. Amen. Nangmah hangin ka lungdam hi Topa. Oh, halleluiah, vangliatna tawh kidem ka Topa na ka lungdam. Oh, halleluiah. I tawp lo a hong it, i biak Pasian hong itna ahi zongin ah, a sisan tawh eite mawhnate hong tankhia in ah, eite tang dingin hong thuak Jesu sisan vangliatna ahi zongin ah, eite tawh a tawntung in ah lam hong lak a om khawm den ding Kha Siangtho makaihna thuphate tu laitak a hong ngai le a om mimal kimciat nuntakna sungah tu le a tawntung in ah hong om tawntung den ta hen. Amen.